Arkanor musolman, kissúdin age ekkán post Facebookor mazé failam de, hondilla hoit faro na. Beci hoctó lage. Ekzon gan goya gan gar, Arkanor Rohingya musolmanor uggwá fua gan gar. Ei gan gatte eçe bohó manúic boiccé. Eçe beggúnor muúntu siyara mazé óile nekaf finda finda hodún maiyafuain. Ó nekaf finda maiyafuain, nekaf no findileyó fariti, burha no findileyó fariti. Eçe bidiyo gorer, itarar gan ín funer, boiccé de yó beggúnor muúntu. Ebar hon sai, plan ín ki musolmanor plan, naki Yohudi Kiristanor plan? Har plan? Yohudi Kiristanor. Bout thíka gorí maiyafuain bair goríbolla ítara torika ókkol bair gorer. Ín ebbe no dhorai hoide añí hotá. Kissú óile Allar torfóttu óiye. Mumin ói tákile Allar uore biccác sob kissú. Beci hoctó lage. Gan goya ókkolore aní kulot loi loi gan ga ga, gan ga di, abar barailor sambadik ókkol uddúa giyé de. "ভাই, আপনার কেমন লাগছে? ভাই, ভাই, আপনার কেমন লাগছে?" Emon, emon. Mani hoto kissú. Bout boro neta asé. Uggwá alemor alifor fon no óibo. Héndilla maincóre hañdot loile anor, hañdot loile barai dor. Nizore nize báfi so, añáre gail diya no foribo. Nizore nize, nizor akolot nize át diso. Añáre kiyá gail di guná hamaito sóna kene? Añálla hazot rakí guná hamaita. Tóile ek nombor mazé dua kobul óibo de honó cók nai de, kiyór? Dawatul mozlum, mozlumor dua. Aijja añára engori mozlum ónor fore añárar dua kobul no ódde diyan harone, hon harone? Diyan harone. Ek nombor, añárar donor bútore ettefaki nai. Dui nombor, añárar donor bútore formabordari nai. Añárar donor bútore naformani goli giyói. Ei duiyan haron, ei duiyan jinis zodi Arkanor maincé bútore ani fare de óile, ó bazi ókkol, añí buzí de, añár buza moto, óit fare Allaye añárar ikká sai, añárar amolor ikká sai, añárar ettefakor ikká sai, Allah pak óit fare Arkanot zaibolla ekkán suza rasta bair gorí dibo. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, Allah pake de formar, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Tuáñra juda no óiba, tuáñra ettehad ettefakiyotor sáte táko. Ekzonor loi ekzone beci ettehad ettefak ói táko. Allar rosire mozbutir sáte dóro. Endilla añára zedún Arkanor zominot bohu guruf, prai 3500 moto guruf asé Arkanot. Ó bazi ókkol, Afganistanor uggwá gurufe Afganistan dohól gorí félaiye, Amerikar moto decottún Afganistan fota gorí félaiye. Añí done 3500 guruf ói, 3500, 3600 guruf ói, alu gula samottú suli no fari aijjó. Kiyá hoit faro né? Añí donor bútore naformani nai, añí donor bútore ettefakiyot nai. Ó Arkanor zedún gurufor bái ókkol asó, beggún ettehad ettefak ói goi, beggúne Allar naformani sári do. Kosom gorí hoóir, zehón tuáñra ettehad ettefak óiba, beggún ek dol óiba, ek dol no óileyo nam binno tákileyo, beggúne ham zehón ek thílla goríba, Allar naformani zehón sári diba, kosom gorí hoóir, tuáñttún Arkan azad goríbolla 1 bosór no laibo, 3 bosór no laibo, 2 bosór no laibo. Saad ibne Abi Wakkasor moto, Saad ibne Abi Wakkase ei Misir yián azad goijjé de 1 mace. Añí donor yó Allah pake 1 macor bútore Arkan azad gorí di félaibo, alhamdulillah. Hé hotálla zedún bái ókkol asó, bohút zone endilla hoibo, hoóde tuñí gura manúic de etolla no buzor. Añí gura manúic óileyo, dhoóñr manúic óileyo añí no buzí. Añí gurayo no sini, añí dhoóñro no siní, añí ekkán zinis siní, yián óilde Kuran ar hádis. Kuran hádisor modde ziyán hoiyé, yián boro ólor hélaf óileyo añí sinta no gorí, súço ólor hélaf óileyo añí sinta no gorí. Kuran hádisot ziyán hoiyé, yián zodi boro manúicor uldha óileyo, ek zorra bindu foriman añár dilor bútore dhor no lage. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, aijja gan goi ókkol aníyore muntu muntu maiyafuain bogerai dila, ficottún morotfuain bogerai dila. Beggúne gana bidiyo gorí gorí ebar háñcer, añí sai sai radir, Arkan decor musolman ól, añí bidiyo yiánot komen gorílam. Ó bái, oinno oinno zagat musolman ókkol beggún nirjaton nipirito. Banglar mazé komen gorílam, somosto musolmanra nirjaton nipirito, Arkane nirjaton, Kacmire nirjaton, bibinno dece nirjaton nipirito. Arkaner musolmanra sob saite, sobar saite beci nirjaton nipirito. তোমরা এখানে গান নিয়ে বসে আছো, যেই গানের বিরুদ্ধে নবী বলেছেন, "الغناء ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع في الحقل." Nobiye formar, gan hoóde manúicor kolbor modde nefakiyot foida gorí de. Ar zendilla ketir modde faní dile keti torutaza ói. Yar fore arekkán hotá hoitó óiye, Hozrot Ibrahim alaihissalame nobi Muhammadore hoódde, sát asmanor uore. Hozrot Ibrahim alaihissalam nobi Muhammadore arekkán hotá cíkai der. Ó nobi Muhammad, yián óilde beci kimoti amol, men hotá óilde yián. Tuáñr ummot ókkolore hoiba de, jonnotor zaga beci kúla mela, ei jonnotor zaga inor mazé bagan laga foribó, gas laga foribó. Hóde tuáñr ummot ókkole gas keéngorí lagaibó? Añí sairgúa baikko cíkai diyum. E sairgúa baikko ín zodi tuáñr ummot ókkole foredde óile, ó nobi Muhammad, tuáñr ummot ókkole zehón ekbar ekkán foribó, añí Allah pake, Hozrot Ibrahim alaihissalame formar, ó nobi Muhammad, Allah pake tuáñr nobir, tuáñr nobi, tuñí nobi ummotor uggúa lofzor mazé uggúa uggúa gas fuçai dibo, subhanallah. Hé ótolla Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, añí oddónottún ei wasi zaga yiánore fura gora foribó, añí oddónottún zaga yiánor mazé bagan laga foribó. Bagan lagaibar daitto añáráre diye. Hóde huzur, bagan keéngorí lagaibó de? Ki hoilé Allah pake ei wasi zagare bagan loi furai dibo de? Añáttu hoó no foribó. Hozrot Ibrahim alaihissalame nobi Muhammadore cíkai der, ó Muhammad, tuáñr ummot ókkolore zai hoiba, sairgúa baikko beci beci foribálla. Ek nomborot subhanallah, dui nomborot alhamdulillah, tin nomborot la ilaha illallah, sair nomborot Allahu akbar. Tuáñr ummotor maiyafua morotfua ókkole zehón subhanallah foribó, Allah pake uggúa jonnotor bagan inor mazé gas fuçai dibo, subhanallah. Tuáñr ummot ókkole zehón ekbar alhamdulillah foribó, Allah pake ei háli zaga yiánor mazé uggúa jonnoti gas fuçai dibo. Ó Arkanor musolman, tuáñr nobire formadde Hozrot Ibrahim alaihissalame, tuáñr ummotor maiyafua morotfua ókkole zehón la ilaha illallah hoibo, Allah pake háli zaga yiánot uggúa gas fuçai dibo. Yar fore zehón Allahu akbar hoibo, Allah pake yar fore uggúa gas fuçai dibo. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ól, Hozrot Ibrahim alaihissalam nobi Muhammadore cíkai der, ó nobi Muhammad, tuáñr ummot ókkolore zai e sairgúa baikko cíkai diba. Honikka zodi ekbarot e sairgúa baikko foijjé de óile, Allah pake háli zaga yiánor mazé sairgúa jonnoti gas lagai dibo, alhamdulillah. Ki ki hoiyé de? Sai. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. E sairgúa hoiban, Allah pake bóle háli zaga yiánore furaibo de, ek kolima inor usila loi uggúa gas fuçai dibo, alhamdulillah. Daitto yián hárar diye de? Hondilla kimoti sinta gorí soón. Cíkai hone diye? Hozorote Ibrahim alaihissalame. Cíkai hare diye? Nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Nobi Muhammade añí harare hoiye, añárare hoi no de. Ela hondilla kimoti manúic soón añára. Jinis hondilla kimoti amol soón. Lamba, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, in lamba? Te amol goitte hocto lage. Kiyá? Dinor muhabbot nai, dinor bhalobasa nai, Allar muhabbot nai, nobir muhabbot nai, Allar bhalobasa nai. Ar done Allah pakor muhabbot zuraibolla agottún nobir muhabbot dóra foribo. Honikka zodi nobire muhabbot no gori, Allar muhabbot goitte sar de óile monot raká foribo, tui Allar muhabbot gorí no, tui borong cóitan duha doya. E hotálla fondit ókkole formar, ekkán moza mikká gótona fúnon. Fondit ókkole hoódde, alkuniro bari fice, molkuniro gór, alkunire faito saile molkunire dór. Alkuniro bari fice, molkuniro gór, alkunire faito saile molkunire ukil dór. Hotágan fúnti acani aniyo, hondilla kimoti hotá hoiyé de hoittó na. Duwá maincór hotá hoiyé, uggwar nam alkuni, ar uggwar nam molkuni. Uggwá maincé bóle molkunire muhabbot goré, kintu molkunir dháke zani horé, molkunille hotá hoibolla cúzuk nor. Fondite formar, ó alkuni, tui zodi molkunire muhabbot goros de óile, tottún alkunire dóra foribo. Kiyá? Alkuniro bari fice, molkuniro gór. Alkuniro bari fice, molkuniro gór. Tui molkunire muhabbot goros, tui molkunire zodi muhabbot goros de óile, tottún foila cúruttún alkunire dóra foribo. Alkuniro gór loi, molkuniro gór loi odot. Tui zehón alkunire birai faribi, tui cóhoze molkunir dháke zai faribi. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, fondite hoódde, tui molkunire muhabbot goros, molkunir dháke zaito saile, tottún alkunire ukil dóra foribo. Alkunire zehón ukil dóriba, ukil hodin takar pagol, zehón thiañ dóra diba, tohón deiba de alkuni, molkuni tuáñlla ene ene fori zaiboi. Yá yó, Allar wali ókkole ki hoódde hoit faro né? Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, honikka zodi Allah pakor muhabbotot foitto sodde óile, Allah pakore faito sodde óile, Allah pakolla mogno óito sodde óile, tui Allah pakolla behúc óito sodde óile, Allah pakore no faiba, Allah pakore faito mone hoile, Nobi Muhammadore ukil dóra foribo. Ó Arkanor musolman, molkunire faibolla alkunire ukil dórila, thiañ dila ukilore, ukile cóhoze molkunire birai diye. Yá yó, tui zodi Allah pakore faito sodde óile, Allah pakore hañse ainto sodde óile, Allah pakor muhabbotot foribolla sodde óile, tuáñttún Nobi Muhammador rastare dóra foribo, Nobi Muhammadore thiañ diya foribo, Nobi Muhammadore ukil dóra diya nolla. Huzur, Nobi Muhammadore thiañ ki diyum? Nobi Muhammador thiañ ki hoit faro né? Nobi Muhammador thiañ óilde Nobi Muhammador torika onuzayi sola. Ki ze? Torika motin sola. Torika motin sola mane Nobi Muhammadore ki don? Ukil banai thiañ don. Nobi Muhammadore zehón ukil banaiba, Allar pagol, Allar acek bonto sodde manúic ól, ar maacukore tuá no foribo, Allare ene ene fai felaiba, Nobir torika dóri. Hotálla, Allare faito saile ki gora foribo de? Nobire dóra foribo. Honikka zodi ebar Allah Allah gore, Nobire no sai, Nobire no mane, manúic íba ki? Kafer. Dhor lage hoite? Honikka Allare mane, Nobire inkar gore, manúic íba ki? Kafer. Ahalul Kuran hoiyóre uggwá dol asé. Bangladecot asé, bibinno zagat asé. Ahalul Kuran, ítarar nam ki de? Kuranor ahal buli, ítara hadis no mane, cúdu Kuran mane de. Kafer. Ki de? Kafer. Endilla Kadiyani. Nobi dawa goijjíl de Kadiyani. Honó zagar mazé zodi Kadiyani nam fúinno de óile, góror mazé ki asé yían loi dúrai dúrai fiçiba age. Ki goríba de? Dúrai dúrai fiçiba. Kadiyani gucthí ehón agagura asé, añárar kemfor bútore ekka ekka bac aitó sar. Toi añára Rohingya musolman te Kadiyani hodin no siní, kissú huzur tara sinile siné. Te etolla añí honó zagat zaile maincóre zanai di. Kiyólla Rohingya maincé no zane Kadiyani, añára cúdu Bangladecót buli de aijjé. No, Pakistan, India, beggúla Kadiyani asé. Hoiddin fore Arkanor, hé, rifuzi kemfor mazé golibo goi. Yián ka, yián to ekkan sababik jinis. Yuhudi Kiristan banai féladde ne. Yuhudi Kiristan banatte manúic inor hañsé zai. Kadiyani uggúa añí nobi dawa goille, uitará nobi biccác no gorí tákibo niki? Yuhudi Kiristan ódar goitte maincé biccác no goríbo? Hámaká goríbo. Etolla nobiye formadde, "Ana khatamun nabiyyin, la nabiyya ba'di." Añí óilam de céc nobi, beggúnor céc nobi. Añí zedin duniyaittún entekal ói giyói, añár fore nobuwotor dorza bondo ói giyói, honikka zodi añár fore nobi dawa gore, nobi hoi icára gore, nobi hoi dhak de, ó musolman ól, ó ummot ól, fúni rakó, íba nobi no, íba Kuranor ducmon, íba hadisor ducmon, íba nobir ducmon, íba Allar ducmon, íba fura biccor musolmanor ducmon. Etolla nobi ki giyói? Duniyaittún giyói, ar nobi no aibo. Hode huzur Hozroti Isa alaihissalam aibo de ne? Aibo, Hozroti Isa alaihissalam ummoti aibo de. Eri yó hondilla kimoti ummot só añára ya. Hozroti Isa alaihissalam Allar hañsé dua gorí de, "Allah, añáre ekka céc nobir ummot banaiyó na, añáttu beci azu lage de." Har nobir ummot? Céc nobir ummot. Dua goríyore ummot ódde. Dua sára ummot óiye de haram. Haram. Cúkuriya keén goríba? Endilla kimoti nobir ummot banaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam Merajot zai, yar fore Allah pak loi hotá hoi aiyér goi. Aiyér de Hozrote Musa alaihissalam abar dóijje. "Ó nobi Muhammod, Allah ki hádiya diye tuáñr ummotolla?" "Ya Musa, 50 wokto namaz diye." Allahu Akbar. Ho wokto? 50 wokto. Hozrot Musa alaihissalam hoódde, "Ó mare, tuáñr ummotolla beci bari óibo. Tuáñr ummote no faribo, tuáñr ummote no foribo 50 wokto. No foribo." Hoódde kiyá? Hozrot Musa alaihissalam hoódde, "Boni Israil inore añí beci agolottu sini, beci tara, tar hotá no mani. Yá, tuáñr ummot in Boni Israilor bútottu no ne? Hé, itara hotá manibo? Ó bade 50 wokto no foribo, añí tor fua dóri ne, ekka ar hoddún homai angoi." Hozrot Rosul sallallahu alaihi wasallam Allar hañsé zai, Allar hañsé dorhasto goijje, hoddún homai diye. Yar fore abar aiccé, no faribo, abar giye, abar giye, engori engori 45 wokto homai. Ho wokto de? 45 wokto, ar ho wokto asé? Fañs wokto. Hozrot Musa alaihissalam hoódde, "Ó Muhammod, aró hoddún homai aiyó goi, tuáñr ummote toó no foribo." Ene Hozrot Musa alaihissalamor fikir yián sóhi naki gaire sóhi? Fore? No fore de. Etolla Hozrot Musa alaihissalam hoódde, "Ar kessú homai ano goi." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Musa, añáttu corom lager Allar hañsé zaite, añí ar no zaiyum." Accá, thík asé, tóile. En hoiyóre age. Rosul sallallahu alaihi wasallam ho bosóror rasta tai goijjé? Baitullah Córifottún foóila asman zaite 1000 bosór, Baitul Mukaddasottún. Entu yát asman zaite 1000 bosór. Sát asmanot ho bosór e? 7000 bosór. 7000 bosór zaite, aite 7000 bosór no lage? Hodún óiya? 1400 bosór. Hodún? 1400. Huzur, ek raite 1400 bosór. Ói, edin bóle Allah pake gór zibá zendilla accíl endilla rakí diye hoódde. Thaim. Rosul sallallahu alaihi wasallam zehón eçé laimmé, thaim ódde ódde ki gorí diye? E borabor aní diye. Subhanallah foron na. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morot ókkol, taajjub lage, 1400 bosóror rasta fara aiccé de. 1400 bosóror rastare tai gorí aiccé de Nobi Muhammod Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bóle zehón Merajottú aiyére Baitul Mukaddasot laimmé, Baitul Mukaddasot lamiyére dekédde ze dorzar mazé tala lagai de siyol, siyol yián bóle aijó lorat táikke, subhanallah. Allaye zaga yián to subhanallah hoijjé. Allah nize subhanallah hoijjé de. 1400 bosór agottú tala mari giyé de yián, 1400 bosór aiyé baade dekédde to ki? Lorer. Cúdu yián noó, Nobi Muhammode Baitul Mukaddasor muúntu uzu goijjíl de wa. Ei uzu ín bóle aijjó sóci sóci ere soler, subhánallah. Allah pake nize hotá ínor mazé subhánallah forer, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Allah pake ei zagat foijjonto subhánallah formar, subhánallah. Keén taajjubor hotá, 1400 bosóror rasta far ói aiyónor foriyó zendilla rakí giyói siyól, endilla lorat táikke de, subhánallah. Keén taajjub gorí dóilla lage soón. Ín beggún fare de hone? Allah. 1400 bosór foijjonto, 1400 bosóror siyólore engorí ek din, 1 gónta óiye fán gorí lorat táki fare de íbar nam ki? Allah. Allah. Ó Arkanor musolman, 1400 bosór agottún uzu goijjé de, faní íbare ehón uzu goijjé fán gorí solai fare de íba hon? Allah. Allah, Allah, کیا مبارک نام ہے، Allah, Allah, مومنوں کا کام ہے۔ Allah íbare hoó de ri. Allah hare hoó de? Íbare hoó de. Bas, eddúre rakí diyum. Añí onorár sámne maa bafor kissú hotá hoibolla hoi erade goijjí. Ín no hoitam. Maa bafor hotá beci óile waz goille beci lamba cómoi lage. Aijja meéraj hísabe ekká onoráre ki gorá diyé de? Mone gorí bála no ne? Meérajor gótona añárattú zana no foribó? Muhammador ummot no añára? Tin zana no foribó? Tin aijja no zanile. Etolla añí zedin lóti waz sóni añáre dawot diyé, edin añí sinta goijjí de, añí de kissú meérajor ki goijjum, hotá hoiyum baiththá gorí. Eto hoctho gorí, endilla gorí din ainné de añárar lai. Ó bazi ókkol, añárattún dinor muhábbot nai, Rosulor muhábbot nai, Rosulor bálobaca nai. Otoso añí to Rosulor lai dil fagol ói zagói foitto, dil motto ói zagói foitto, behúc ói zagói foitto Rosulor muhábbotot. Tala cáir formadde, دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے، دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے، مکی مدنی ہاشمی و مطلبی نے۔ Ek cáir céaror modde formar, añár dillán jadu gorí félaiye, añár dillán fagol banai félaiye. دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے۔ Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, ek cáire nizor céarot formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añár dillán fol banai félaiye, añár dillán jadu gorí félaiye ek Arobi ne, uggwá Arobiye, Makki Madani Hácemi o Muttalibi ne. Ziba Mokkattún, ziba Modoni gucthí, ziba Muttalibi gucthíttún, ziba Hácemi gucthíttún, ziba Modoni gucthíttún, ibar nam óilde Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. میں دور ہوں مجبور ہوں اے سید عالم، میں دور ہوں مجبور ہوں اے سید عالم، دیدار دکھاتے نہیں آواز سنا دو، دیدار دکھاتے نہیں آواز سنا دو۔ Allar cáir ókkole, Allar muhábbot wala, nobir muhábbot wala cáir ókkole, murobbi ókkole uggwá uggwá cér foijjé de. E céror torjuma goille foijjonto musolmanor dil torop torop gorí uçé. E cáir formadde, añí dur óileyo, añí zai no failleyo, Arkanor musolmanor moto añí Rouza Córif saito zai no failleyo, añí Baitullah Córif saito zai no failleyo, sára fitibir manúic ókkole Baitullah Córifor galaf dóri hañder, sára fitibir manúic ókkole Rouza Mubarokot zai dhak marer, ya Rosulallah, ya Habiballah, ya Nobiyallah. Aijja añí ottún ya Rosulallah hoibar cúzuk no, añí ottún ya Habiballah hoibar cúzuk no. Ó Arkanor musolman ókkol, Allah pakor hañsé dua goró, ekdin na ekdin Baitullah Córif zaibolla, ekdin na ekdin Rouza Mubarok saito zaibolla, Amerika, London, Australia zaibolla dua goródde Rohingya musolmanor maiyafua morotfua ókkol, dua yíanor zagat Mokka Córif zaibolla dua dua goró, dua yíanor zagat Modina Córif saibólla dua goró, dua yíanor zagat Modina saibólla dua goró. Deiba, 30 zon manúic zodi Mokka Córif saibólla dua goró de óile, Allah pake ónore Mokka Córif nizaile, óne zehón Mokka Córifor gelaf dóri dua goríba, Arkanor musolmanolla hoito Allah pake Arkanot saibólla asan ekkán rasta bair gorí dito. Aijja añí ottún eto musibotot, añí ottún decóttun dure, decóttun dure. Cúdu haron ki hoitó né, naformani gorídde gorír, ar beggún kiristan decót zaibólla dua gorír, Amerika zaibólla dua gorír, London zaibólla dua gorír. Hoó de huzur, nomaz fori fare, fonná fori fare, añí fori no fari hoitó noó, fori fare, beggún gorí fare. Kintu óne zebabe Bangladecót endilla Arkan decór modde imanor kuñçare dóri rakí faittá, endilla gorí kosom gorí hoór tui, endilla gorí kuñçare dóri rakí no faribá. Honó manúice Baitullah Córif zaibólla, Allar Roza Córif zaibólla haindé de asé né? Amerika, Ostréliya zaibólla haindé de. Mana gorí de no zo Amerika, Ostréliya. Tui e zagar modde duagán Mokka Córif zaibólla goró na. Hí mani ki Mokka Córifor muhábbot nai deri tuáñttún? Modina Córifor muhábbot. Modina Mokka hoódde Arkanor maincé no siné fán lage de añáttun. No siné fán lage de lage de. Honódin honó maincór mukót taajjub gorí Mokka Modinar hotá to nai. Allah pake beci beci nobi Muhammador bálobacá, muhábbot, nobi Muhammador torikare nizor bútore lalon falon goríbolla toufik ata formok. Amin. Amin. Onorar samne ma bafor kissú hotá hoi zaiyum. Allah pake Kuranor ayat onorar samne foijjí diba, maik endilla goille gom no lage. Sówan hókum boyan goijjé. Howan ze? Sówan. Ma bafe fuaindottú howan hók faibo de? Sówan hók faibo. Allah pake Kuranor ayatot formar, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó nobi Muhammad, tuáñre añí hókum gorídde, tuñí tuáñr ummotóre hoói diba, tará zeno honíkkar ki no goré, ebadot no goré, ekmatro har ebadot goré? Allah. وقضى ربك, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuñí honíkkar ebadot no goríba, har ebadot goríba de? Allah ebadot goríba de. Hoódde Rosulore ká hoór, añáráre ká no hoór? Rosulore ká hoór, añáráre ká no hoór mani, óirre mari bouwore cíkar de. Ki hoiyé? Añárar decót ekkán bosón asé de, óirre mari bouwore cíkar, óirre mari bouwore cíkar. Nobire hoón mani haré hoódde? Fura ummotore hoódde. Tuáñra ekmatro har ebadot goríba de? Allar ebadot. Honíkkar ebadot gorí no faribá. Allah pake onno ayatot formar, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Añí jin ar insan zatire ekmatro ami Allah pakor ebadot goríbolla sristi goijjí de. Ar honíkkar ebadot gorí no faribá. Honíkkar samne honó matá matá goríba né? No faribá. Ki óibo? Cirik óibo, ki óibo de? Cirik óibo. E hotálla cirik goríbolla cesta no goijjó. Allah pakor ebadot goijjó. Toi ma bafor hotá ekka baiththá baiththá gorí hoiyum. Ma bafor hotá loi to 3 gonta 4 gonta waz gorí fari. Kintu mehraj hísabe añí onoráre kissú mehrajor hotá ki goijjí de, tuli dóijji de. Rosulor muhábbot, bálobacá keén asé sailam de. Bohú maincór sukor mazé dekílam de Rosulor hotá hoiddé, sukor faní ar sukor faní. Rosulor muhábbot. Sobse beggúnottu beci muhábbot táka foribo halla? Rosulullah. Halla? Rosulullah. Rosulor uore muhábbot foille tarfore Allar ikká zai fariba de. Huzur endilla hotá ni, Allah nize to Kuran Corifot hoiye. Allah Kuranor ayat formaye, قل إن كنتم تحبون الله. Kuranor ayat, فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ó nobi Muhammad, tuñí tuáñr ummot ókkolore hoó de, honikka zodi añí Allah pakore muhábbot goitto sá de óile, Allah pakore faito sá de óile, فاتبعوني, age tuñí Muhammadore muhábbot goitto hoó, tuñí Muhammador torikar etteba goitto hoó. Zodi tuñí Muhammador torikar etteba goró de, يحببكم الله, tuñí nobi Muhammador torikare dóro de óile, añí Allah pake ítarare muhábbot goijjum, ويغفر لكم ذنوبكم, íbar somosto gunáre maf gorí di felaiyum, alhamdulillah. Tóile age hare dóra foribo? Nobire muhabbot gora foribo. Age nobire dóra foribo. Ebar sinta goron, zara nobir sunnotor hélaf gorer, nobir torikar hélaf gorer, hé, kathín diyore sul haçe, dari no raké, endilla bibinno dhoilla, bibinno dhoilla fecon, fára fen fini, fára fen fini, í hontú sur gori añár de dhuwa, haimor mazé bazi giyé de, fen iba. Í duattú kintu no. Sur gori añár de, engori taratari añár de, haimor mazé bazi ki giyé de, fári giyé de. Matár mazé kathín uggwá diye de, iba kathín diye de no. Iba sur goijjé de, ere maincé ki diye, iba ki de hoó de, dherla diye de, dherla diye de maincé. Iba gán ki haitté no? Sul haitté no? Iba matár mazé dherla diye de. Gom lage né na? Hote iba fúnile keén lage? Tuáñre ki hoitam? Nobir ummot, Muhammador ummot óiyore, tuáñr matát kene Kiristan, Yahud, Nasarar fecon tákibo? Tuñí nobi Muhammador ummot óiyore, ze nobi Muhammade tuáñlla theng fura di félaiye, gaa fura di félaiye, rokto zoraiye, ze Muhammade sekene sekene tuáñre no fora, sekene sekene tuáñlla fikir goijjil, tuñí beimanor, tuñí naformanor matát, aijja sei nobir ducmonor fecon, sei nobir ducmonor hoor, tuáñr fucak, tuáñr gaar mazé, tuáñr fúañti fecon banaiyé de. Ó, tuñí kengori habar bála manúic iba, tuáñre no hoiyóre ar ki hoitam añí? Tuñí nobir dustó hoitam né? Hono kathín diya, mathín diya manúic dekíle añí sai, dari haitté manúic dekíle añáttu sinta lage de. Allah, keén de hono ba dari, dari keén de? Kessú no buzí de añí, te gaar kec asé de no, ere félai no faro né? Matá óite theng foijjonto kec asé né ki? Ere félai no faro? Dari ene fú maijjé tuáñr cúdu. 24 gónta kobira guná, zará dari haçe tará. 24 gónta namaz foilleyó kobira guná, ruza rakíleyó kobira guná, sódka goilleyó kobira guná, jumar namaz foilleyó kobira guná, dua goródde eçé yó kobira guná, zeén goríba goró, tuáñr sób somoi fúañti fúañti ki ór? Kobira guná ór. Ar ki laibo? Ar ki hoitam bazi ókkol? Ar ki hoitam? Tar foreyó no ór hoilé, ar to ar kessú goríbar nái. Háraf lagibo onoráttu iín fúnile. Juan báiyain ókkol, bout dure dure maikor abas, maik beci diye, dure dure maikor abas zar. Fúner, tuáñrttu hocto lager, kintu tuáñre dekíle añáttu aró hocto lage. Tuáñre dekíle añáttu fet fure, kiyamotor din tuñí nobir Hóuze Kausaror faní hái no faribá de né? Hóuze Kausaror faní hái no farile jonnot zai faribá? Toi Allah pake beggúnore nobir torika mani solibálla toufik ata formauk. Amin. Allah pake Kuranor ayatot formar, "وبالوالدين إحسانا." Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Allah pake Kuranor ayatot formar, fuain ókkolottún maa bafe sówan hók faibo. Ek nombor hók óilde, "وبالوالدين إحسانا." Maa bafor sáte ehsani gora, maa bafor sáte husne suluk gora. Huzur, ehsani mani ki? Ehsani kengori goittam? Ehsani hondilla gori goittam? Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, ehsani kengori goriba de hoitó na, onek kitabor mazé leká de. Tuñí zodi bouwallai 10,000 tikka ekkán cári ainno de óile, tuáñr maye zodi 10,000 tikka ekkán cári saá de óile, tuñí bouware ani dila, mare 5,000 tikka cári ani dila, yián honó ehsani no óibo, yián bolke tuñí mar loi ducmoni goijjó yián óibo. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, bohó gór asé, bohó gór asé. Endilla fuain ókkole maa bafore zalar, endilla bohó bodkar, bodkar maiyafuain ókkol asé. Ze maiyafuain de zamaire bafmattún juda gorí félaibolla sar, ze juda no goitto hoidde no, juda goron coriyotot asé. Hondilla juda, maa baf loi no mate fán, maa bafore kissú no de fán gorí féladde bohó maiyafuain asé. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Allah pake formar, "وبالوالدين إحسانا." Tuñí maa baf loi ehsani goriba. Tuñí bouwallai zodi 1 kezi afel ainno de óile, tuáñr maye zodi afel saiyé de óile, tuáñttún mare afel ani diya foribo. Tuáñr bouwe afel saiyé, tuñí bouware 1 kezi afel ani dila. Tuáñr maye afel saiyé, tuñí tuáñr mare zodi boroi ani do de óile óito no. Yián honó ehsani no óibo, bolke yián maa bafor sáte naformani óibo. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, E hotálla ehsáni goró, maa baf loi husne suluk goró. Keéngorí husne suluk goríba? Ze maa bafe tuáñlla nahái noloi tuáñre boro goilló, ze maa bafe tuáñr cúndorjo saibálla maa bafor cúndorjo no sa, ar zehón ges fúrai zai, zehón soil fúrai zai, bohú baf ókkolore dehá za, ges fúra hádor loi, hé loi ere fulic kemp foijjonto nizar, ar guri uthí ader, bohú manúic soilor bosta hádor loi loi. Soilor bosta niyot asé. Ar guri uthí Allah, ó fut, e soilor bosta, e ges fúra hádor loi de. Aijja tor bafottún soilor bosta lowa no óito, ar ges fúra lowa no óito. Ekmatro tui futere dua hábaibálla, ekmatro tui futere hóros solaibálla, ekmatro tui futere 500 tiañ dibálla re. Tor bafe maincór muúntu arek zonor ges fúra anar. Tui endilla aijja, endilla maa bafore dure rakí, endilla maa bafore hoctó doótte bodnosib ola maiyafuain morotfuain ól. Tuñí ekkán hotá monot rakíba, ar tuáñr maar dilot zodi, tuáñr bafor dilot zodi ek zorra foriman zodi hoctó táke tóile, ó maiyafua morotfua, ó hoctó dodde maiyafua morotfua, lekí rak, lekí rak, lekí rak, tor thíkana jahannam, tor thíkana jahannam, nauzubillah. E hotálla fuainnottú ek nambor hókum, hók faibo de yián óilde, وبالوالدين إحسانا. Ek nambor fuainnottún maa bafore ehsáni gora foribo. Dui nambor Allah pake formar, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, ek nambor modde maa bafor sáte ehsáni gora foribo. Dui nambor modde tuáñr maa baf dunuzonottún hono ekzon zodi bura ói giyé de óile, otoba dunuzon bura ói giyé de óile, hondilla bura, ze burare maincé somazor modde gura buli hoó, bohú manúic bura óile akol binno ói zagói, bohút dhoilla hotá neeli zagói, bohút dhoilla fuaindor uldha hélaf hotábattara hoi fela. Allah pake formar, endilla zodi tuáñr hañsé maa baf asé de óile, فلا تقل لهما أف. Tuñí honóttu tuáñr maa bafolla uf cobdo bebohár no goríba. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, uf cobdo ekebare Allah Kuranot aní cíkai diye, ze uf cobdo añárattún sekene sekene bair ó. Allah pake hoódde, فلا تقل لهما أف. Tuñí tuáñr maa bafolla zibonot, zibonot uf cobdo bebohár no goríba. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, tuáñr maar hotá dóri, tuáñr bafor hotá dóri, zodi tuáñr kuthi kuthi tiañ dóngco ói giyé de óile, zodi tuáñr kuthi kuthi don sompotti dóngco ói giyé de óile, maa bura ói giyé de, maar ekkán hotá dóronor harone tuáñr kuthi kuthi tikka gór zodi onzoli furi giyé de óile, tarfore Allaye formar, فلا تقل لهما أف. Tarfore tuñí tuáñr maa bafolla uf cobdo bebohár no goríba. Uf cobdo bebohár goille tuáñr maar mikká sukore lal gorí saile, monot rakíbi, tor thíkana yó jahannam. Tor maar dilor bútore zodi ek zorra foriman hoctó fadde óile, ek zorra foriman dukko fadde óile, ó fuain ól, monot rakíba, eto kissú goródde, jonnot faiyum hoi hoi aca goródde. Tuñí zoto boro mufti sáb óiba, tuñí zoto boro imam sáheb óiba, tuñí zoto boro muháddis sáheb óiba, tuñí zoto boro Kuranor háfez óiba, tuñí zoto boro alem óiba, tuñí zoto boro amir sáb óiba, tuñí zoto boro murobbi óiba, tuñí zoto boro fir sáb óiba, tuñí zoto boro oli óiba, tuñí zoto boro kutub abdal óiba, tuñí zoto boro nekkar manúic óiba, tuñí zoto boro nekkar morot óiba, tuñí zoto boro nekkar maiyafua óiba, tuáñr baf mar dilot zodi ek zorra foriman hoctó táke de óile, monot rakíba, tuáñttún jahannamot za foribo, nauzubillah. Etolla maa bafore izzot gora foribo. Ki gora foribo? Honodin zodi maa bafor harone kuthi kuthi tiañ tuáñr mal sompotti dóngco ói giyé de óileyo, uf ki no goríba? Mukottún bair no goríba zibonot. No goijjó, no goijjó. Dorhar foille gonna naile mikká saiyóre gottú neeli zogói. Tarfore yó mai, tuñí ze hoctó faiyó, e hotagán maar montú ki no goijjó? Zahér no goijjó. Tuáñr hoctó maiyó tuáñlla abar ki faibo? Hoctó faibo. Tuñí zehón maaré ekká gorí hoctó diba, maattún sikkút gorí gura halar hotá monot uçíbo. A fut, edún hoctó gorí toré gura táiti faillám de, hodún hoctó tolla buli bohón goijjílam. Aziya tui fute ekká gorí añálla disturb óiye de, tui aziya añáre uf cobdo bebohár gorór, tui fute aziya añáre gail dór, tui fute aziya añáre maitto sór, tui fute aziya añáre, hé, dóitto sór. En hoiyére zehón dukko ekkán aibói, one edin ekkán gorí hagos ekkán loi lekí roiban de, añár thíkana jahannam. Ki de? Añár thíkana jahannam hoi lekí rakíban. Zodi maa bafore kóma sair razi gorí no faro de óile. Howan hók faibo de? Sówan. Ek nomborot ki? Ehsani gora foribo. Ehsani mani oinno maincólla zendilla goró, ítarattú aró dobol bála gorí maa bafore ki gora foribo? Muamala gora foribo. Yíanore hoó de ki? Ehsani. Bouwar muhábbotot fori, fuainor muhábbotot fori, bafmaré dure félai dodde. Ei muhábbot bafma no óito buli faita hontú? Azi e bafmare ekkári buró óiyera, hoto kissú hoórra, hé buró manúic íba kissú no buzé, hín ki hoódde, bohút zone bohút dhíka dakka no de. Nauzubillah, astagfirullah. Buzíba ekdin maa baf zehón zaibi. Moutor hone biccác asé né? Odin yián tó mara giyé de. Satro fua madrasar Jamiatul Cékor Muhammad Monsur Alom. Añí edin ratiya Háfez Rofikor ekzonot azi ziyán waz goijjí zuru foriya, yíanor mazé cófina foinní. 2ta foijjonto cófina foinní, hoita foijjonto? 2ta foijjonto raitor. 2tar fore eçé aigiyói añí abar lacór uçí. 2ta lóti fozoror azan de fán lacór dháke accílam añí. Añí biccót fua íbar lac sai, añí biccót ki ocúk óiye de añí hoiddé, hoóde añçu betá. Te añí mone hoiccé sábabik ekkán betá óiye, mani entekal óiye. Te añí hoiddé ekká giya, añí tor ki hoiddé, añí hoiddé añçu ekká sai. En hoiyére, engori añçu, engori tulibar songe songe añí songe uiththé asé mane. Mani añçu dekí añí tobdo. Ettór ói añçu yá, ettór, ettór. Allahu Akbar. Allah saito añí edde onore di no faitto. Ettór añçu yá, añí dekí añáttun sukor faní zor zor zargói. Te en fetturot de añáttun fua bálla, ken cúndor. English ó zane, Burmese ó zane, Arobi ó zane, beggúnot bála fua íba. Alhamdulillah. Ibriccá gó fua, maçor mazé zonaza foitto giyé de, hon manúic asé né eçé? Nai falla acá gorí. E maçor mazé zonaza foitto giyé de, zedún manúic. Allahu Akbar. Furai giyói math gura, gura ibriccá gó fua. Talebe elóm, e bosór sát jamatot fore diya, fua íba. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifot hoiyé, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah." Ze honikka Allar elóm tolob goríbolla bair óiye de óile, íba hoçé? Allar rastar mazé. Tóile fua íba hoçé entekal óiye diya? Allar rastat. Hospitalot bótti goráil, entu dhaktor noiracá óiyore górot loi ainde hoiyé, ambulans loiyore aner de, oddek hotá biccót ki giyói? Foran giyói. Fua íbar barbar sai sai añí sinta gorí de. Ettún incá gó fua, en cúndor fua. Bafmaye keéngorí bordasto gorér? En hoiyé, hé, añáttun barbar ikká sailé mottí monot uçé, barbar ikká sailé mottí monot uçé. Etolla hoiddé, moutor honó ki nai ze? Biccác nai. Moutor honó boro cúro siné né? No siné. Moutor honó boro cúro no siné. Ehón tolla bazi ókkol, moutore dhoro. Bafmar dilor bútore hoctó rakí, taratari hoctó asé de óile bafma no moitté taratari kóma sai félo. Zodi mori giyói, tuáñr obosta bor bála óito no. Tuáñr obosta ki? Bor bála óito no. Ekkán sinta gorí saiyó maze maze. Suk bondó gorí ratiya gúm zodi sinta gorí saibá, bafmaye añálla ki goijjíl de? Añí to ek somoi mati no zaintam, ek somoi añçi no zaintam, hái no zaintam, fiñdi no zaintam, nize faihána gorí nize foriskar gorí no faittam, prosab gorí nize foriskar gorí no faittam. Azi eddúr foijjonto aní diyé de íba hon. Góre to beggún Allah, kintu zoriya ekkán banai raikké no raikké Allah. Yián óilde maa baf. Ei maa bafor hotá fúni fúni ekka ekka sukor faní félaiba. Adár raitte sinta gorí saibá, bafma ín hoto kimoti jinis de. Allah pake zibá satro fua duniyattún intekal óiye, Allah ítar koborore Jannatul Ferdusor bagan banai douk, amin. Yáta, bari yáta, Awal Cáfor madrasar. Tóile fuain inde to hók hon faibo de? Sówan. Ek nombor ma ki gora foribo? Ehsani gora foribo. Dui nombor zai, uf cóbdo bebohár gorí no faribo. Ek hotái ma bafolla honó dukko lage de endilla hotá hoi no faribo. Tere, ikká asé, uf, in ki endilla ke, endilla honó cóbdo ma bafolla ki no goríba? Bebohár no goríba. فلا تقل لهما أف. Allah pake Kuranor ayatot foijjonto uf cóbdo, uf cóbdo aniyóre zahér gorí estemal gorí diye. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, Allah pake tin nombor hukum formar, ولا تنهرهما. Tin nombor zaiyóre, tui ma bafore honódin humki no diba, honódin dhomki no diba, honódin gat no mariba, honódin gat gaçani uçí din dile awaz di ma baf loi hotá no hoiba, honódin ma bafore humki no diba, honódin ma bafore dhomki no diba. Hái felaiyum, mariyum, dhoriyum, endilla gorom gorí foijjonto ma baf loi hotá no hoiba. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, ek nombore te ehsani goron, dui nombore zaiyóre ma bafolla uf cóbdo bebohár no goron, tin nombore zaiyóre ma bafore humki dhomki no don. Ó morotfua maiyafual, ma bafore ikká suk lal gorí sabiccót, ma bafore humki dhomki di sabiccót, ekká gorí sinta gorí saiba, hondilla ma baf ze cítkale, cítkale fuain falite hodún hoctó in bafe no buzé, in ekmatro buzí dibar nam óilde ma. Ar maye cítkale tui futore hoto hoctó gorí lalon falon goijjé, bafe tui futolla cítore cít no sai, binnaloti gesor sura añçaibolla hoóre gesor ofisot zaite deikké, endilla soilor bossa añçaibolla hoói soilor ofisot zaite deikké, tui fut endilla gada fut, tui ekká gorí sinta gorí sais, tor ma bafe tolla ki goijjé? Tui azi endilla ma bafor ekkán hotá loi guccá ói, ma bafore maitto sór, ma bafore dóitto sór, ma bafor hotá no dóror, ma baf loi biyadobi goror, ma baf loi háraf bebohár goror, ma bafore saito no aiccúm hoói saito no zor, bouwor muhábbotot fori, bouwolla bazar anor, bouwore hoór kini dor, bouwolla mal saman anor, tor mar hono hóbor nai, ma wa táke de endilla ek góror mazé zodi fuain ancto zon, 10 12 zon táke de óile, uggwá maiyafua táke de óile, báiyain beggúne maware bóinor górot rakí de. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfual, endilla maye hoctó bictó gorí ar zindegi goré, ma bóinor át zerfar átot. Ó ek din fore zehón ma ocúkot fori zagói, ar bóine báiyain beggúnore kol goré, ó bái, ó boro bái, ó mezo bái, ó cezu bái, ó kuilla bái, ó maijja bái, ó bodda bái, mamma aziya beci din ocúkto, beci din foijjonto mamma lori no farer, hái no farer, tuáñra ekká gorí saito aiyó. En zehón hoiye, dhoóñr futinna 1 kezi afel loi aiyér, endilla cúço futinna 1 kezi afel loi aiyér. Beggúne aái, bammare uttor cítani gorí neçaiyé. Beggúne aái ebar anguror ros hábar, afelor ros hábar. Ama, anguror ros hái no farer, afelor ros hái no farer. Entún dhúkai dile arek dháhattún baáir zagói, ek dháhattún dhúkai dile arek dháhattún baáir zagói. Fuain beggúne aái, kissú fusár lor, ó ma, tottún kene de, ó ma, añára así de no, ó naformainna morotfua, monot rak, tor maye hái no fare de thaimot hábaito saile yián hába no óibo. Tor mattún en ekkán cómoi guzaijjíl, tor mare tura kurar arailot táke bon gorí kurar arailot raikkíli de. Ó morotfua, aziya moribar ottót mar hañsé zai jonnot kinibar lagi asé de. Tottú ar beyadob naforman banda ar honikka ói no fare. Tor maye 1 kezi afel háito sar, folanar góror modde 1 kezi afel anile, maye ekka essa sai ar hade. Aziya 10-15 zon morotfua ónor fore ziyán háito sar yián hái no farir, ziyán loito sar yián loi no farir, ziyán fidito sar yián fidi no farir. En hoi hoi mar sukottún sukor faní dórer. Ó Arkan decór juan báiyain ól, tuáñr mattún zodi tuáñlla sukor faní dóijje de óile, Iín eggúa eggúa sukor faní tuáñlla jahannamor thikana. Ó Arkanor musolman, maye zire to hoói no fare, zi hoó de íba foror átot, zire muk kúli keéngori hoibo? Ziye zodi atikka ekkán hoóit fela, zir zamai gom óile na bála, zodi zir zamai zodi háraf ódde óile, mattún hosto bisto gorí zindigi hára foribo. Ebar beggúnai afel hábar, angur hábar, ek ekzone ek ekkán nasta ainné, kissúye abar mare thiañ der, ar kissúye hoódde, "Ó ma, añí tor fua cúno manúic, añí morile tor kafonor hór añí diyum." Arek zone hoór, "Ó ma, tui morile tollá saçal ziyán lage yián añí diyum." Arek zone hoór, "Ó ma, tui morile tor kobor añí guri diyum." Ó naformainna morotfua, tor mattún ekkán acá accíl né, oinno zone hátte dekí tor mattún sukottún sukor faní zoille, oinno zonor ma ókkole firétte dekí tor ma sukottún sukor faní zoijje, oinno ma ókkole áñçette, finétte, loredde, soredde dekí tor ma sukottún faní zoijje. Cúdu ekmatro haron tui naformainna fuar harone. Aziya jonnot kintu aiccó né, monot rakís, monot rakís. Tor dhikka faça goilla jahannami ar ki óit no fare. Ó Arkanor musolman ól, endilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadis corifot foraiye, honikkar ma bafor zodi ek zorra foriman dilor modde hono fuzzi endilla hosto táke de óile, tuáñr namazo kobul óito no, tuáñr ruzayo kobul óito no. Tui zeto boro haji saheb, tui fottek bosóre uggúa uggúa hoj gorí, endilla Hajar Aswadot zodi suma diliyo, Rosulor rouza mubarakot zai, "Ya Rosulallah, ya Habiballah," zin foriba foro, zin hoiba ho, Rosulor zendilla acek óiba, Allar zeto boro oli óiba, monot rakiba, tui oli óileyo, fañs okto nomaz no sarileyo, tarforeyo tui naforman banda bandittún jahannamor agunot fura foribo, nauzubillah. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, bohút manúic óle ma bafor hédmot no gore, ma bafor ikká suk tuli no sa. Ó bazi ókkol, ma bafor hédmot gorile kimoti boniba, ma bafor hédmot gorile, ma bafor hédmot gorile beggúne tuáñre muhabbot goribo. Duniyait to tuñí bála, ahératot to tuñí bála. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکونام. Azinna binna ma bafor hédmot goró, azinna binna ma bafor sasita goró, take duniyair modde tuñí badcá bonito sódde óile tuáñttún mar dua laibo. Duniyair modde tuñí muhaddes mufti sáb bonito saile tuáñttún mar dua laibo. Tuñí hafez sáheb bonito saile tuáñttún mar dua laibo. Ó Arkanor musolman, aziya zarar mazé waz sára diye, uggúa súra hafez sáheb magribor fore zehón hána háito boiccí, e fuare zehón dehár, bafe hoódde, "Huzur, ibá óilde añáttun hafez sáheb óiye de uwá." Allar kosom, sónor fore eto taajjub laiggé, eto hóiranit fori giyói. Fua waz lagedde mar bukottún dud háballa. Ettirin cómot fuare Allah pake Kuranor hafez banai diye. Iín ekmatro ki óit fare né? Baf ma nekkar, baf maye fuain endilla dua gore. Yíanolla fuain endilla Allah pake hafez banai der. Ó baf ma ókkol, honikka zodi nizor fuain endilla hafez banaito só, honikka zodi nizor fuain endilla alem banaito só, ek nambarot tuáñttún ei fuain endor muhabbote Allar hañsé dua gora foribo. Yar fore zaiyóre tuñí mattú yó nekkar dindar ówa foribo. Fuain endolla zoto beci dua goriba, Allah pake ma bafor dua bole fuain endolla beci kobul gore. Ó Arkanor musolmanor nobiye formar, honikka ze hono ma bafe zodi fuain endolla dua gore de óile, Allah pake dua yián sáte sáte kobul gori fare, alhamdulillah. Ma bafe dua goille ki gore de? Sáte sáte kobul gori fare de ma bafor dua. Hono partition nai hono maze. Hotolla añí donottún ma bafor izzote ehteram gora foribo. Ehón ekkán hoilam de, beggún aiyé 10-12 zon, ekzone hoddu dibo né, arekzone neça dibo né, ki goribo no far. Jonnotolla. Kere ekela jonnot. Háito saile, mai háito faijje né? No fare. Aijja hái no fare de thaimot gal siri siri hábai de udde. Ham óibo? Háñçibo náki fáçibo? Fáçibo, no háñçibo. Hétolla bazi ókkol, zarár hañsé bafma asé, bafmare izzot ehteram goró, bafmare somman goró. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Tuñí zodi tuáñgor manúic bonibálla sailé, tuñí sommanito manúic óibolla sailé, ó morotfua maiyafuain, aññí oddúnottún maa bafor dua lagibo, aññí oddúnottún maa bafor dua lagibo. Maa bafor dua sára honó ham óito noó. Maa bafor dua sára tuñí garit eksiden óiba. Maa bafor dua sára tuñí bibinno musibotot foriba. Maa bafore hoctó diyó de óile, deiba de ek ek dóilla musibot Allah pake tuáñre nazil goribo, nauzubillah. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, endilla maa baf tuáñlla hondilla cúnnottú aró dami óit fare né? Maa bafor hotá ekká gorí sinta gorí só. Uggúa fua zehón bidecóttun aiyér, bidecóttun aibar agottún kol goijjé, bouwore hoódde, "Ó bou, aññí to Malaysiattún aiccí boi, ar tuáñttún ki lagibo?" Tohón bouwe hoór, "Ó cámi, Malaysiattún aibá, abíccot añáttun kissú lagito noó, añálla uggúa burhán ibá." Erfore fuare diyé, morotfuaye hoódde, "Ó baf, one Malaysiattún abíccot añálla uggúa goñçi aníba." Erfore zerfuare diyé, zerfuaye hoódde, "Ó baf, Malaysiattún abíccot añálla ekzura sendal aníba, añálla ekkán matá hoor aníba." Attiyo sozon ekzonore ekzonore diyé, ek ekzone ek ekkán hoóye. Cécottún hoódde, "Maare ekkán ade asé na?" Maar hátot mobail tuli diyé. Maare hoódde, "Ó maa, bohúdin foijjonto tuáñrare no dekír, bohúdin fore Malaysiar zominottún aññí kemfor zominot aiyér goi. Ó maa, tuáñttún kissú laibo né? Ekká gorí añáre zano." Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, maa baf fodin hondilla dorot wala zano né? Maa bafe hondilla muhábbot goré de zano né? Maye zehón mobail átot loiyé, mobail átot lonor fuare fuare dhak der, "Ó fut, añáttun kissú laito noó, añáttun kissú laito noó. Aññí Id forikká aile beggúnor fútore dekír, aññí añár fútore no dekír. Ruza aile beggúnore dekír, aññí añár fútore no dekír. Endilla ek ek mousum aile, Id aile, biya óile, cúkkurbar aile beggúnore dekír, aññí tui fútore no dekír. Ó fut, añáttun kissú laito noó, tui fua ekká gorí górot aile aññí beggún faiban." Subhanallah. Ó Arkanor musolman, maa hoóde ibáre, bafor átot diyére bafor ekoi hotá, baf hoóde ibáre, e hotálla, "Wala tanharhuma." Maa bafe zodi honódin kissú goijjé no óile, maa bafe tuáñttún hoctó lage de endilla kissú óile, maa bafolla uf cóbdo bebohár no goríba, ah cóbdo bebohár no goríba, dukko prokac no goríba, sukore lal gorí no saiba, maa bafore humki no diba, maa bafore domki no diba, maa baf loi cúndor gorí acoron goríba. Nobiye formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الله في رضا الوالدين، وسخط الله في سخط الوالدين. Honikka zodi Allah pakore razi goittó saá de óile, honikka zodi Allah pakore muhábbot goittó saá de óile, Allah pakor razi, Allah razi ók, yián zodi honikka saá de óile, nobiye formar, tuáñr maa baf razi ók de óile, Allah pak ó tuáñr loi razi, alhamdulillah. وسخط الله في سخط الوالدين. Tuáñr maa baf zodi tuáñr loi naraz ók de óile, tuáñr maa baf zodi tuáñr loi guccá ók de óile, ó ummotor maiyafua morotfua, fúni rakíba, tuáñr maa bafor dilot zodi ek zorra foriman hoctó táke de óile, tuñí banda bandir loi Allah honóttu kúci no óibo. Tuáñr maa baf naraz, Allah yó naraz. Tuáñr maa baf razi, Allah ó tuáñr loi razi. Hétolla Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, aññí óddene Allah pakor muhábbot rakíyum. Allah pakor muhábbot rakíbolla añárattún maa bafor muhábbot táka foribó. Maa baf razi, Allah razi. Maa baf naraz, Allah naraz. Hétolla Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, maa bafor hoctó no diba. Ek ekká en ekká cómoi aái zaibói, mar hédmot goittó sailé 1 minit ó cómoi no faiba. Ekzon bóle bidecóttun aiyér, bidecót giyé thiañ hamaibó, maa bafore cántit rakíbo, maa bafor lai taka foicá fathaibo. Ei fua zehón bidecóttun aiyér, bidecóttun aiyé ónor fore hóbor fadde ar duniyair modde tar maa nai. Ó Arkanor musolman ól, ei fua ibá maa nai de koborostánottú aiyé, koborostánor dháke zaiyóre formar, عمر بھر تو میری خدمت کر چکے، عمر بھر تو میری خدمت کر چکے، جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوا تو چل بسے۔ Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, ei fute Malaysiattún aiyér hoódde, ó maa, umor bórke, umor bórke, sára zibon, sára zibon tui maa añár hédmot goijjós. Tor maar usila loi háñça cíkilam, tui maar usila loi hána fina hána cíkilam, tui maar usila loi hóor fina cíkilam, one maar usila loi bout dhoilla ham cíkilam. Ya, ó maa, عمر بھر تو میری خدمت کر چکے۔ Ó maa, tui Allah no goros de kissú nai. Manúicor corom lagileyó, manúicor gesor thula hañdot loi dóne, manúicor corom lagileyó, manúicor gór zai, górot zai zaiyóre ham goijjós de maa. Aijja añí fute Malaysiattún tolla thiañr gaiththí loi ailam, tolla cúnar hamful loi ailam, tolla matá hól loi ailam, tolla ta hól loi ailam. Ó baf, añí tolla ze taka foicá loi ailam, tui bafore ar ham goittó no diyum, tui bafore ar ham goittó no diyum. Górot beça beça hábaiyum hoiyóre thiañ foicá loi aiccá. جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوا تو چل بسے۔ Ó abba jan, amma jan, añí zehón thiañ foicá loi ailam, duniyair modde ar maareyó no failam, ar baforeyó no failam. Ó Arkanor musolman, en ekkán cómoi aái zaibói, maare ador goittó sailé ador goríbolla cómoi no faiba. Ar maare kobor diyó de tún tulíbolla ar cúzuk no faiba. E hotálla asé de cómot maa bafore izzot goró, maa bafor hédmot goró. Ek cómoi maa bafe tuáñr hédmot goijjíl, ek cómoi aiyóre tuñí maa bafor hédmot goró. One maa bafor hédmot goittó saileyó, bohú góror modde maa bafe fuainore hédmot goittó no de. Tarforeyó goró, goittó só, zeéne faró, eéne tuáñr maar monnanore razi goró. Tuáñr maar mon razi, Allah razi. Tuáñr maar mon naraz, Allah naraz. Hé hotálla Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, añí oddónolla maa baf hodin jonnot otóba jahannam. Rosule hadisot formar, "هما نارك وجنتك." Maa baf tuáñlla bóli jonnot otóba jahannam. Huzur, jonnot jahannam kene? Kene hoitó ne? Maa baf loi zodi ehsani goró, maa bafolla zodi uf cobdo bebohár no goró, maa bafolla zodi, maa bafore zodi hómki no do, maa bafore zodi bálobaca muhábbotor nozore só, maa bafore zodi ador goró, maa bafore ceba zotno goró, maa bafore hédmot goró, monot rakíba, tottú ar bála goillé ar honikka nai, tor thíkana óilde jonnot. Erfore hono Arkanor maa endilla sára pitibir hono maiyafua morotfualla zodi bammar dilor bútore ek zorra foriman hoctó táke de óile, ó fuain ól, monot rakíba, tui beci fara goilla, tui beci fara goilla. Nobiye formar, tor thíkana jahannam. E hotálla tor maa baf razi, Allah razi, tor maa baf naraz, Allah foijjonto naraz. E hotálla Arkanor musolman ól, maa bafore izzot goró, maa bafore ehtaram goró. Ek nomborot ehsani goró, dui nomborot uf cobdo bebohár no goríba, tin nomborot hómki no diba. Yar fore sair nomborot Allah pake formar, "وقل لهما قولا كريما." Sair nomborot zaiyóre maa baf loiyóre izzot di di, ehtaram di di hotá hoiba. Ki gorí? Ehtaram di di hotá hoiba. Ek sahabi nobir hañsé zai fusár, "يا رسول الله، من أحق بحسن صحبتي؟" قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ek sahabi Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu riwayat. Ek sahabi nobir hañsé zaiyóre fusállar, "Ya Rasulallah, añí maa baf dunuzonor bútottún hare beci ehsani goijjum, halloi beci ehsani goijjum?" Ek sahabi Rosulor hañsé zai fusállar de, "Ya Rasulallah, man ahaqqu bi husni suhbati? Añár maa bafor bútottún halloi añí beci ehsani goijjum, beci saásita goijjum?" Tohón Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ummuka." Ki ze? "Ummuka, tuáñr maa." Ki hoiyé de? "Ummuka." Yar fore fusállar, "Summa man?" Ya Rosulullah, yar fore hon? "Ummuka." Yar fore nobi hoódde ki? "Ummuka." Añár hotá buzón né onora? Añí hoi zanim né? Añí beci cesta gorí de onora zante cúndor gorí buzón. Cúndor gorí buzón fán gorí añí ki gorír? Cesta gorír. Náki ettór cúndor gorí hoó foribó? Capacity to nai. Te añár abas ekká dhoóñr mikká de, añáttu waz tuçíle abas dhoóñr táke. Te yar fore zaiyóre sahabi fusállar de, "Ya Rasulallah, yar fore hon?" Nobiye formadde, "Ummuka." Tin bar to hoódde ki? Tuáñr maa. E hobar óiye maar hotá? Tin bar. "Ya Rasulallah, summa man, yar fore hon?" Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Summa abuka." Sair nombor zaiyóre ki? Tuáñr baf. Ín onora zanon de óibo re. Tin bar maar hotá hoiyé, ekbar bafor hotá hoiyé. Eçé maikor abas fúner de ín óilde maa, eçé muúntu be fúner de ín óilde baf. Maa ókkol uçé foldar gucíye, baf fún eçé beggún namosiyar hala gorí félaibo. Ar namosiyar hala gorí de hotá to. Tin bar maar hotá hoór, bafor hoctó ki hom né? Dunúzonor hoctó yó to fuzíye naiyer. Te endilla tin bar kiyólla hoiyé Rosule? Hámaka honó ekkán ki asé? Rohoicco asé. Dunúzonor izzot to ek dhilla, dunúzonor ehteram to ek dhilla. Allaye sówan hókum goijjé de, fuzíye endilla. Baf mare, baf maye hók faibo de. Eçé sówanor mazé beggún maa yó ainné, baf ó ainné, maa yó ainné, baf ó ainné. Dunúzonor hotá hoiyé. Abar yián to aiyére síraga gorí félailo. Kúb sinta goríbar hotá yá. Allah pake ek Kuranor ayatot formar, "Hamalathu ummuhu kurha." Ó insán zati ól, añí tuáñrare wosiyot gorír, tuáñra maa baf loi ehsáni goró. "Hamalathu ummuhu kurha." Tuáñr maa zibá asé, maa íbaye tuáñre zehón hamol obostát accíla, tuñí zehón tuáñr maar feçor bútore accíla, maar zindigiyán beci toklífor zindigi giyé, yárfore "wa wada'athu kurha", zehón tuáñr maattún tuñí ór duniyait abiccót bohút hoctó faiyé, arekkán "wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahra", 2 bosór foijjonto tuáñre dud hábaiyé de, yián beci hoctór zindigi giyé. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morot ól, tinnán hotá ín aró cúndor gorí buzáiyum. Rosúlottún zehón sahábiye fusállar, ek nomborot hon maa, dui nomborot hon maa, tin nomborot hon maa, sair nomborot hon baf, endilla kiyólla hoiyé de hoittá no né? Amar nobi Allah pakor uggwá ayator mikká saiyóre tin bar maar hotá hoiyé de, tin bar maar hotá hoiyé de. Maye tinnán beci dhoóñr dhoóñr hoctó fa, beci dhoóñr dhoóñr tinnán hoctó goré, ze hoctógún bafottún buzonot no aibó, ze hoctógún bafe no faiyó, bafottún hoctó ín no aibó, bafor dilor bútore ín no aibó. Endilla tinnán hoctó, ek nombor hoctó óilde, "Hamalathu ummuhu kurha." Ze somot maye fua íba feçot loi fale, maa cúndor gorí háito sailé duwa háit no fare, maa cúndor gorí gúmaito sailé gúmait no fare, maa cúndor gorí fito sailé fi no fare, maa cúndor gorí añçto sailé añçi no fare, maa cúndor gorí boito sailé boi no fare. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morot ól, nobi ek nombor hoiyé de, tuáñr maa hoiyé de, ei maar hoctó yiánor ikká saiyóre. Ibá Rosulor hádis, iín óilde Allar hotá yián. Tinnán hoctó faiyé de íba óilde Kuranor ayat, Uçí tinbar maar hotá hoiyé de íba óilde ki? Hádis. Tóile tinbar hádisor mazé maar morjada, maa hoctho fa de, fuain dóri yián buzáibolla Rosule tinbar ki hoiyé de? Maar hotá hoiyé de ki óirikka sai? Allar Kuranor ayat óirikka. Ek nomborot maaye fale de, tuáñra dui nomborot, maattún zehón bacca íba duniyait aiye, ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfuain, bacca íba zehón duniyait aiye, tohón maaye hodún hoctho fa, e hoctho ín ar honikiye no fa. E maattún bála bábe bacca no óile sizaror lai hospital bótti gora fore. Ó Arkanor musolman, hospitalot zehón nizaiba, honikiye hospitalot nigiyé de óile buziba. Hospitalot nizonor fore sizar goraibar age tuáñttún signature loi felaibo, sain loi felaibo, tuáñr sakki manúic anibo, sain loi felaibo, hozonottún sain loi felaibo. Tuáñr bou zodi mara zedde óile añárar hono dayi nai, tuáñr fua mara zedde óile hono dayi nai, en hoiyóre beggúnottún sain loi felaibo. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfuain, zehón dhaktor hoibo, tuáñr bacca íba zodi táke de óile ehón maa fut dunuzon mori zaiboi. Zodi fua uwa nelai felai dite óile tuáñr maa basi zaiboi, tuáñr maa basi zaiboi. Dhaktor ókkole fusár loibo, gas loiba né gula loiba? Dhaktor ókkole fusár loibo, gas loiba né gula loiba? Bafe buzi felaiye, maa buzi felaiye. Ortát bafe to hoibo de, añí gas loiyum, gas mani maa, gula mani fua. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfuain, dhaktor zehón fusár loibo, gas loiba né gula loiba? Bafe to gas loibo hoibo. Tohón bole maaye hoibo de, ó dhaktor sáb, sizar gorai faille goró, añáttun fua huwai faille huwabo, mora no óiba, moille dunuzon moriyum, ziyata tákile dunuzon ziyata tákiyum. Ó Arkanor musolman, ken dhoror ham, ken dhoror ham. Signature loiyóre onottún sain loi felaibo. Bangladecor hono hospitalot zon, endilla sorkari hospitalot zon, zeçé zaiba zon, onottún sain loi felaibo. Onor bou mori zar goitte óile honikka dayi no óibo hoiyóre. Sinta gorí son, hondilla kothin obosta, hondilla kothin obosta. Ei kothin obosta bafe to no buzibo, no buzibo. Bafottún honodin foijjonto yián no óibo. Ó fuain ól, tui tor mattú hondilla gorí aiccós no zani, zeén gorí óibi ó, maar hoctho keén no buzor, maar dukko tor dilor bútore keén lalon nor. Añáttun beci dukko lage, zehón bibinno zagar maze maaye fua, fuaye maare geller, endilla fuaye maare maitto uçer, fuaye maare góttun bair gorí der, endilla házar gór kemfor bútore asé. Añár nizor sukor deha foijjonto, añár nizor bollokor modde endilla ekkán góthona bar bar ót táke. Fuaye maare nelai de, bazu cómoi maa íba añár górot zaiyóre táikke de endilla itihas asé. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfuain, Rosule ekbar maar hotá hoiyé de, ei maaye feçot loi hoctho gorí falai de yíanollai. Ditiyo nombor hotá hoiyé de, tui futo biccót maare tun honikka hoctho no fa de yíanollai. Titiyo nombor hoiyé de, وحمله وفصاله 30 شهرا والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfuain, arekkán hoctho óilde, 2 bosór foijjonto maa íba dud hába de. Ei hoctho ín bafe no buzibo de no, cúdu bafe hoctho ín honodin no faibo. E hotállai maar tinnán hocthore buzaibállai Rosule tinbar maar hotá hoiyé. Hobar de? Tinbar maar hotá hoiyé, kiyólla hoiyé de? Tinnán eto boro boro hoctho. Ín to ontor hoctho de lage no onorattún? Lage no za? Hottottor hoctho ham. Ín añárattún no de, añára hoi no fari de. Tarfore Allaye maa boinaindóre ekkán endilla cúzuk gorí diyé de, zehón bóle bacca íba duniyait aiyé, maaye bóle ek nozor siyára dekíle, sáñte sáñte maar hoctho beggún fara zagói, hoó de subhánallah. Edún hoctho foónor fore ze bacca biccót fora no zaibar ki asé? Acónka asé. Endilla maa baforé hoctho di, dukko di di aijja añára zindigi hárai. Zindigi gorí. Sair nombor ze har hotá hoiyé? Bafor hotá. Ér guccá ówa no foribó. Ibá hádisot hoiyé de tinbar. Allah to Kuranor maze dunú zonore ek fura no fora. Sóbar hoiyé de ek fura no fora. Beya maar hotá hoiyé, bafor hotá hoiyé. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيه، دعوة المظلوم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis corifot formar, tin kisimma manúcor dua Allah pake sáte sáte kobul gorí félaibo. لا شك فيه، لا ريب فيه. Tin kisimma manúcor dua Allah kobul goríbo de, yiánor mazé honó dóronor sondeho nái, honó dóronor cók nái. Ek nambár, دعوة المظلوم. Ek nambár óilde دعوة المظلوم, mozlumor dua. Mozlume zodi dua goródde óile Allah pake honó forda sára, mozlumottú Allar dormiyanot bóle honó forda nái, subhanallah. Zehón mozlume dua goríbo, sáte sáte Allah pakor dorbarot házir ói zaiboi. Allah pake dua yián bóle sáte sáte kobul gorí félaibo. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, huzur, aziya bohúdin foijjonto Arkan sári aigiyói. Cúnar woton, cúnar Arkan, cúnar meçi félai aigiyói, aziya 9 bosór, 8 bosór foijjonto ói zargói. Ze zominot honódin firisot diya mas há no fore, ze zominot honódin alugula kini há no fore, ze zominot honódin keñsa moris kini há no fore, ze zominot honódin uggúa naijjol kini há no fore, aziya Bangladecor zominot uggúa sámai raníbolla naijjol kinito zaile 100 tiya, 150 tiya hoó no. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, añí edde dec sári aigiyói de 9 bosór, añí edde to mozlum, añí edde to hijrot gorí ailam. Aziya tarfore ka, añí edde engorí dua gorí de dua ka kobul no. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, añára musafer no, añára muhajer, añára musafer no, añára óilam de ki? Muhajer. Rosulor zomanat zendilla muhajer óil Rosul sallallahu alaihi wasallam, sahabaye keram ól beggún endilla, añí edde hijrot endilla óiye. الهجرة مقدمة للجهاد، الهجرة مقدمة للجهاد. Hijrot ziyán asé, yián ekkán óilde jihadolla toiyari. Allar Rosul sahabi zehón Mokkattún Modina sári geilgói, Mokkattún zehón Modina hijrot goijjé, Mokkattún Modina hijrot gorónor fore Rosul sahabaye keram ókkol gan bazana goijjíl de Allah. Ó Arkanor musolman ól, gan bazana goijjíl de no, nattúabazi goijjíl de no, Free Fire kélai kélai cómoi hárail de no, sokka kélai kélai cómoi hárail de no, Yuhudi Kiristanor fecon ani ani cómoi hárail de no. Sahabaye keram ókkole Yuhudi Kiristanor fecon ektiyar goijjíl de no. Endilla sur gorí fen ane fan fári giyé de endilla fára fára fen finnil de no. Endilla sur goittó giyé de, endilla matát dherela diyé de, endilla fecon ektiyar goijjé de no. Rosul ebong sahabi zehón Mokkattún Modina hijrot goijjé, ek ekkán, ek ekkán zindigi emon bábe nizor bútore fit goijjé, zeno fotteke jihador moidanot zai Mokka Corif abar fota gorí fare. Tarar fikir cúdu yián accíl, ar muke Allah Allah accíl. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, añí edde hijrot gorílam, añí edde kalimare basaibálla, añí edde kalimar zandare basaibálla hijrot gorílam, añí edde jan basaibálla hijrot goijjí de no. Edin na uggúa, kisudin age uggúa gan bairal óiye de asé. Ó gan goiyól, ó nattó fuain ól, monot rakíba, tui gan goódde ganor bútore cirik ói zargói, tui gan goódde gan ín nobir sunnotor hélaf ói zargói, tui gan goódde ín gan ín córiyotor hélaf ói zargói. E hotálla en gan go, ze gan gaile decor unot uçé, ze gan gaile decor fikir uçé, ze gan gaile córiyotor honó ulda no óibo, ze gan fúnile endilla córiyotor honó biruddo no zaibo. Ó Arkanor musolman ól, ehón kisudin age uggúa gan bairal óiye de, íte ganor mazé hoódde, añára bóle jan basaibálla aiccí de, nauzubillah. Jan basaibálla aiccó de? Noó. Añára jan basaibálla aiccí de noó. Honó musolmane zodi jan basaibálla híjorot goijjé de hoódde óile jayes nái. Honó musolmanolla jan basaibálla Arkanor zobin tek goijjé de óile aníballa jayes nái. Honó musolmane zodi jan basaibálla Arkanottú zairgói en hoilé tuáñlla yián jayes noóibo. Ekmatro añárar uddecco, maikot azan di nofarir, Buhári Córif forai nofarir, efzohánat Kuran telawot gorí nofarir, in beggúnor haróne aññí dónottún Arkan sára foijjé dé. Hé hotálla hondila gan fúniba, ze ganor bútore Arkan decór muhábbot táke, ze ganor bútore, ze gan fúnile bibinno dhoilla hotábattára monot uçé, endila gan nofúniba, tal diya gan nofúniba, endila nattobazi gorí gorí gan gaa de, endila gan ókkol nofúniba. Hondila gan gaiba, hondila gan gaiba? Ceéñror yó gan hoó. Hondila gan fúniba? Decór monot uçé fán, honó dóronor tal bazana no táke de endila ki fúniba? Gan fúniba. Fariba né? Endila hoóde huzur, endila giya dahái do na añáráre, dahái di aññí. Arakan Rohingya Cultural Association hoiyóre uggúa channel asé. Hoóde huzur channel íba viral gorí diyé falla, no íba beci viral, viral gorí dito na, viral gorí diya no foribó na attún. Ín viral gorí dile aññí tiya no fari, ehón añár moksod nái. Eçé ek cómoi aññí ceér gaitam, ehón ceér no gai. Maiyafuain enken borbad óiye, forda sára bair bair gúre, eggúa ceér fúnila no niki? Hé? No fúno? Fordar nam di, forda sára. En hoiyóre eggúa ceér no fúno? Bazar marketot zaileyó maiyafuain, gari gari zaileyó maiyafuain. Íba aññí gailam di, bout deri óiye. Ehón no gai. Endila gan fúniba. Ó foran cúnar gan no fúno? Hín fúno. Midilim bái bái tal bazai bazai gan gaádde. Wallá, ítarar eçé honó comment goré. Aññí comment inot dhúki sai, lekí lekí wa, "Very good, very nice, so very much." Mani hoódde kessú leké. Aññí comment in sai zinda gorí. Iman hondila durbol ói giyé de muhájeror. Hondila durbol ói giyé de muhájeror. Iman taza táke de endila gan fúno. Iman ma fecót dhali dhali gan no fúinno. Íne tuáñr decór muhábbot. Ekzone bóle Hozrot Allama Olifuri sáheb damat barakatuhumul aliya, Bangladecór ekzon bohú boro munazer. Yohúdi Kiristane, batel ókkol, zará bondó ókkol asé, ítara íbar nam fúnile hafi. Huzuror ekdin ekzone hoódde bóle, "Huzur, onora waz gorí maincór dil norom goró, añára gan fúnaiyóre maincór dil norom gorí diri." Hotá hoó né ki? Cúndor hotá hoiyé de, no? Cúndor hotá hoiyé. Añára gan fúnaiyóre, midilim bái báiyore, maincór dil cánti gorí, tó onora waz gorí gorí ki gorón deri? Cánti gorón deri. Te huzure hoódde, munazer, batel ókkole dekíle hafi íba hoódde. Thík asé, tó añár hotá yó. Ruthi banaibálla hañyor dola no dóre? Fiça banaibálla hañyor dola no dóre? Te hañyor dola íba fecáf loi makiyóre banaileyó ruthi óibo, faní loi makiyóre banaileyó ki óibo? Ruthi óibo. Ruthi honnúa háiba? No buzón añár hotá? Hañyor dola íba fecáf loi makileyó ruthi bonibo. Tarfore zaiyóre faní loi makileyó ki óibo? Ruthi óibo. Honnúa háiba ruthi? Fanír gua háiba. Tóile fecáfor íba no háiba de né? Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfuain, gan fúnaiyóre dil norom goródde íba fecáf loiyóre ruthi banaiyó fán. Gan fúnaiyóre dil norom goródde íba. Ó maiyafuain morotfuain ól, gan fúnaiyóre dil norom goródde íba fecáf loiyóre hañyor dola dóijjo fán. E hotálla nattobazi, natto natto ólor gan no saibá. Honíkkare no dhorai kemfor zominot kosom gorí hoódde zodún hotá hoiyí beggún dilor bútottu nelaiyóre hoói de. Ek segonolla eddo aññí Usman Gonittún honíkkare dhor no lage. Ekmatro Allar dhor asé. Moilleyó Allah, mariyó ziyata rakileyó Allah ziyata rakóya. E hotálla hókore hók hoói zaiyum, batelore batel hoói zaiyum. Ó Arkanor musolman ól, iman thík goró goi, uggúa alemor ek ek zorra foriman somman nai. Alem ólore dekíle sukor kuna di sar. Naththá ólore aní aníyore kulot loi loiyore gan gawa fodde. Naththá ólore aní aní kulot loi loiyore barai dodde. Naththá ólore aní aní héndilla dhoóñr dhoóñr maçor mazé seminar gorí gorí, math toiyar gorí gorí, gan bazona gaa dodde. Ó Arkanor musolman ól, Arkan decor monot nai né? Arkan decor yad nai né? Tuñí zodi naththóbazi gorí gan dec faita, etodin foijjonto zara háta holom loi duñrer, ítara etodine Arkan azad gorí félai faitto. Aró hoódde, Arkanor yad goradde, Arkanor yad hotá hoódde, onora bohudin age, kisudin age deikkón de óit fare, gan goya ókkolore, medilin baya ókkolore, aní aníyore, kuthi kuthi maincé saito giyé. Hoóde huzur, rak lagedde né? Íbare ki edún maincé sar hoiyére? Rak lagedde noó. Waz sára goillé ekzonottú no laibo. Maik wala tákile zotesto. Maik wala yó no táile somossá nai. Fordar bútore bohút nekkar, nekkar dindar maiyafuain waz fúnedde asé né nai? Ó Arkanor musolman ól, gan bazonar ikká manúic beci ór. Ítaralla ric lagedde noó, ítaralla ric lagilé yó honó faida nai, ítaralla aññí kúci óile yó añáttu honó faida nai, ítaralla aññí kúci óile ki íta añáre 500 thiañ dibo de né? Noó, hókore hók, batelore batel. Ó Arkanor musolman ól, yián buzáito saidde, iman thík goró goi, iman thík goró goi, iman thík goró goi. Arkanot zaibolla tuáñttún dilor bútore muhábbot nai. Yohudi Kiristan óle añárar fuainzindore kini félaiyé, añárar fuainzindore kiniyóre ebar fara fara gan gabai gabai gurar né no gurar? Ó Arkanor musolman, kisudin age ekkán post Facebookor mazé failam de, hondilla hoit faro né? Beci hosto lage. Ekzon gan goya gan gar, Arkanor Rohingya musolmanor uggwá fua gan gar. Ei gan gatte eçe bohó manúic boiccé. Eçe beggúnor muúntu siyaror mazé óille nekaf finda finda hodún maiyafuain. Ó nekaf finda maiyafuain, nekaf no findile yó fariti, burha no findile yó no fariti. Eçe bidiyo gorer, ítarar gan ín fúner, boiccé de yó beggúnor muúntu. Ebar hon sai, plan ín ki musolmanor plan, naki Yohudi Kiristanor plan? Har plan? Yohudi Kiristanor. Bout thík gorí maiyafuain bair goríbolla ítara torika ókkol bair gorer. Ín ebbe no dhorai hoide aññí hotá. Kissú óile Allar torfóttu óiye. Mumin ói tákile Allar uore biccác sob kissú. Beci hosto lage. Gan goya ókkolore aní kulot loi loi gan ga, gan ga di abar barailor. Sambadik ókkol uddúa giyé de, "ভাই, আপনার কেমন লাগছে? ভাই, ভাই, আপনার কেমন লাগছে?" Emon, emon. Mani hoto kissú. Bout boro neta asé. Uggwá alemor alifor fúañ no óibo. Héndilla maincóre hañdot loile anor, hañdot loile barai dor. Nizore nize báfi so, añáre gail diya no foribó. Nizore nize, nizor akolot nize át diso. Añáre kiyá gail di guná hamaito sóna kene? Añálla hasot rakí guná hamaita. Tóile ek nombor mazé dua kobul óibo de honó cók nai de, kiyór? Dawatul mozlum, mozlumor dua. Aijja añára engorí mozlum ónor fore añárar dua kobul no óiye de diyan harone, hon harone? Diyan harone. Ek nombor, añárar donor bútore ettefaki nai. Dui nombor, añárar donor bútore formanbordari nai. Añárar donor bútore naformani goli giyói. Ei duiyan haron, ei duiyan jinis zodi Arkanor maincé bútore aní fare de óile, ó bazi ókkol, añí buzí de, añár buza moto, óit fare Allaye añárar ikká sai, añárar amolor ikká sai, añárar ettefakor ikká sai, Allah pak óit fare Arkanot zaibolla ekkán suza rasta bair gorí dibo. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua, Allah pake de formar, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Tuáñra juda no óiba, tuáñra ettehad ettefakiyotor sáte táko. Ekzonor loi ekzone beci ettehad ettefak ói táko. Allar rosire mozbutir sáte dóro. Endilla añára zedún Arkanor zominot bohú guruf, prai 3500 moto guruf asé Arkanot. Ó bazi ókkol, Afganistanor uggwá gurufe Afganistan dohól gorí félaiye, Amerikar moto decottún Afganistan fotá gorí félaiye. Añí hoódde one 3500 guruf ói, 3500, 3600 guruf ói, alugula samottú suli no fari aijjó. Kiyá hoóitará one? Añí hoódde onor bútore naformani nái, añí hoódde onor bútore ettefakiyot nái. Ó Arkanor zedún gurufor báiyain ókkol asó, beggúne ettehad ettefak ói dógoi, beggúne Allar naformani sári do. Kosom gorí hoóir, zehón tuáñra ettehad ettefak óiba, beggún ek dol óiba, ek dol no óileyo nam bínno tákileyo, beggúne ham zehón ek thílla goríba, Allar naformani zehón sári diba, kosom gorí hoóir, tuáñttún Arkan azad goríbolla 1 bosór no laibo, 3 bosór no laibo, 2 bosór no laibo. Saad ibne Abi Wakkasor moto, Saad ibne Abi Wakkase ei Misir yián azad goijjé de 1 mace. Añí hoódde onore yó Allah pake 1 macor bútore Arkan azad gorí di félaibo, alhamdulillah. Hé hotálla zedún báiyain ókkol asó, bohút zone endilla hoibo, hoóde tuñí gura manúic de etolla no buzor. Añí gura manúic óileyo, dhoóñr manúic óileyo añí no buzí. Añí gurayo no siní, añí dhoóñro no siní. Añí ekkán zinis siní, yián óilde Kuran ar hádis. Kuran hádisor modde ziyán hoiyé, yián boro ólor hélaf óileyo añí sinta no gorí, súñço ólor hélaf óileyo añí sinta no gorí. Kuran hádisot ziyán hoiyé, yián zodi boro manúicor uldha óileyo, ek zorra bindu foriman añár dilor bútore dhor no lage. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfua ókkol, aijja gan goi ókkol aníyore muntu muntu maiyafuain bogerai dila, ficottún morotfuain bogerai dila. Beggúne gana bidiyo gorí gorí ebar háñcer. Añí sai sai radir, Arkan decor musolman ókkol, añí bidiyo yiánot komen gorílam. Ó bái, ó oinno oinno zagar musolman ókkol beggún nirjaton nipirito. Banglar mazé komen gorílam, somosto musolmanra nirjaton nipirito, Arkan nirjaton, Kacmir nirjaton, bibinno dece nirjaton nipirito. Arkanor musolmanra sob saite, sobar saite beci nirjaton nipirito. Tumra ekhane gan niye bose aso, jei ganor biruddhe nobi bolechen, "Al-ginau yumbitun nifaqa fil qalbi, kama yumbitul ma'uz zara fil haqli." Nobiye formar, gan hoóde ine manúicor kolbor modde nefakiyot foida gorí de. Ar zendilla ketir modde faní dile keti torutaza, endilla manúice gan funile manúic íbar dilor modde yó nefak torutaza, manúic íbar dilottún alem ólor muhábbot dure zaiboi, nomazor muhábbot dure zaiboi, ulamaye keram ólor muhábbot dure zaiboi, endilla Allar hókumor muhábbot dure zaiboi, nobir muhábbot dure zaiboi. Ó Arkanor musolman, añí hoódde one ettehad ettefak ói faridde óile, asanor sáte Allah pake jihador sóhi rasta bair gorí dibo no dibo? Dibo no dibo ze? Becók dibo. Kolom háta loi, kolom háta loi decó. Ek ekzon ek ek dhoilla mehénnot gorér. Kintu Yuhudi Kiristanor hañsé kolom háta loi dec loi diya tará nai. Hono itihasot asé? Kolom háta loi dec loi. Rosulor ummot na? Noó? Sahabaye keram ókkolor bái noó? Rosule ki goijjíl, sahabe ki goijjíl, híkka kiyal goró. Ki Amerika, Ostréliya, London sódde? Amerika, Ostréliya, London, Kanada nizaitó fare, añáráre Saudi Arob ekka fathái no fare, Turki ekka fathái no fare. Cúdu decín niki deikké de, goru suda decín. Ín no báfe. Mokka Córifot zaibálla dua no goré, Kanada zaibálla dua goré. Goró, hodin tákiba duniyait? Ek din to zaiba Allar dorbarot. Beggún dekíba. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Beggúne sinta goríbo, "Ya Allah, ibá ki amol nama zehón átot dibo hoibo de. Ekkán sóñço hotá yó bad nái, dhoóñr hotá yó bad nái, beggún lekí félaiye." Subhanallah. Tóile ek nombor, honó cóksore dua kobul goríbo de ar mozlumor. Dui nombor, ودعوة المسافر, musafiror dua. Tin nombor, ودعوة الوالد على ولده. Aññí hoódde onor, honó cók sára dua kobul goríbo de, éçe bútottún bammar dua, honó bammaye zodi fuain endilla dua gorédde óile, Allah pake dua ín cáte cáte kobul gorí félaibo, alhamdulillah. Endilla Hozrot Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, ibá uggwá bohút boro sahabi, ibá uggwá bohút boro buzurgo, bohút boro alem muhaddis, sahabi noó. Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, e Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ttún bóle, súñço hále uggwá suk háraf ói giyói goi. Ebar maye dhaktor deháiye, boiddo deháiye, honíkiye gom gorí nofaré. Ebar Imam Bukharir maye zehón gom gorí nofaré, dhaktor hoiyé de, tuáñr fuar suk bála óibo né no óibo, yián añára hot nofair. Ó Imam Bukharir ma, tuáñr fuare loi zogói. Maye fuare aní ratiya gúm giyé, gúm zaibar age dua gorér Allar dorbarot, ya Rabbal Alamin, somosto dhaktor ólor dhaktor, somosto malik ólor malik, somosto bahádur ókkolor bahádur, somosto jinícor hálek, razek, malek, one Allah Rabbul Alaminor dorbarot ailam, añár futor suk ekká gom gorí do. Ebar gúm giyé, gúmor modé aiyóre cópno dehár. Ó Imam Bukharir ma, tuáñr fuar suk ekká sógoi, tuñí mar duar harone, tuáñr fua Imam Bukharir suk age accíl de íbattú aró dhobol bála gorí di félaiye, subhanallah. Ó Arkanor musolman, ma bafor dua beci boro dua. Gari loi zodde eçe tuáñr dhakor gari eksiden ói giyói, tuáñr gari eksiden no ór, kiyólla hoitó né? Tuáñr maye tuñí zehón Hácco Bazar zaiba hoiba, Hácco Bazar zaiba hoila, tuáñr maye gañçar duare ham baijjai baijjai tuáñlla dua goijjíl de tolla tuáñr gari eksiden no goré de, tuáñr dhakor gari eksiden óiye de yíanore Allah saito tuáñr gari eksiden gorí faitto. No gorónor buzí logói, tuáñr bammare dua asé. Ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfuain, aññí hoódde one bammar dua loi, aññí hoódde one bammar dua loi, hár házot bammare samne rakíba. Ze hono maiyafua morotfua ei duniyait bammar dua loi soledde óile, bammar dua loi solafira goredde óile, fua íba nekkar dindar, fua íba loi bamma kúci tákedde óile, kiyamotor dinot tar thíkana jonnot óibo, subhanallah. Hó kisíma manúicor dua? Tin kisíma. Ek nambár mozlum, dui nambár musafer, tin nambár ma bafor dua. Buijjó né bazi ókkol? Ó Arkanor musolman ókkol, ki sai boi tákila? Kiyólla engori há gori sai táikko maincór? Yuhudi kiristanor racon hé hé, gulamiyotor zindigi gori gori. Eé? Iman beci durbol ói giyói. Iman beci durbol ói giyói. Onorare kissúkkon age hoilam de, kulor loi aní aní gan, gaño bái kulor loi barai dedde. Alem óle ek bosór ekkán jolsa goillé, engori thiañ ki goré de, engori hín goré de, hén hoiyé bekkúne hínsa gorótto né. Tuñí óite ana focíctani anor muúntu, buzít faitté eçé ki goré de. Ó bazi ókkol, duc beggún añárar. Fuain endere añára no sai, fuain endere añára nozorottún bair gorí di félai. Ma baf, fua dua beci boro jinis. Rosule hadis corif ot formar, ze honikka zodi ma bafor ikka ekbar rohomotor nozore sai de óile, Rosule formar de, manúic e fua íba ek hoj uggúa kobul óiya hoj, uggúa kobul óiya umra suwab fai, alhamdulillah. Ar ki laibo? Ar ki laibo? Ek sahabi fusár de, "Ya Rosulullah, zodi hono ekzone 100 bar sai?" Rosule formar, "Ó sahabi, ekbar zodi rohomotor nozore sai de óile, uggúa kobul óiya hoj, uggúa kobul óiya umrar suwab faiba, alhamdulillah." Ek sahabi fusár de, "Ya Rosulullah, zodi honikka 100 bar ma bafor ikka rohomotor nozor loi sai de óile, tohón ki 100 bar Allah pake dibo niki?" Nobiye formar, "Ó amar sahabi, hono maiyafua morotfua zodi nizor bammar ikká 100 bar zodi rohmotor nozor loi saiyé de óile, Allah pak íbare 100 wak kobul óiya hoj, 100 wak kobul óiya umrar sowab dan goribo, alhamdulillah. Endilla honikka zodi 1000 bar saiyé de óile, honikka zodi 2000 bar saiyé de óile, zeto bar saiyé toto bar Allah pake uggwá kobul óiya hoj, uggwá kobul óiya umrar sowab dan goribo, alhamdulillah." Ma baf, ín ki ze? Ma baf. Ó bazi ókkol, bohú górot asé, ziyán de ma aindóre zalar. Bohú górot asé, ziyán de bafore zalar. Añí onorár hañsé foór dóri, ó bazi ókkol, foór dóri nái. Bafmaré hoctó nodiyó. Tuñí zodi jahannamot nozaibálla soódde óile bafmaré hoctó nodiyó. Zodi tuñí soó añí jahannamot zaiyum, en hoódde óile bas, zotosto yáni. Ek zorra, ek zorra hare hoto hoito. Bel dile hodún eçé ure diya, gura gura giya hodún. Belor sóra kemma diya. Ki hoó de? Kirin. Accá. Há, fanir moto yó lage. Ei inore bóle uggwáre 70 tukura gorí, 70 tukura gorí fariba né? Allah faribo, hoikká fariba? 70 tukura gorí liba to tuáñre faiba. Ei inore 70 tukura gorí bóle ek tukura foriman zodi mar dilot hoctó táke, mar dilot dukko táke, tuñí zoto boro namazi óiba, zoto boro mufti sáheb óiba, zoto boro muháddis sáheb óiba, zoto boro Kuranor mufassir óiba, zoto boro hádisor muháddis óiba, zoto boro fotuwar mufti sáheb óiba, zoto boro mastor óiba, zoto boro lidar óiba, zoto boro mujahid óiba, tuáñttú no de jahannamot za foribo. Sinta gorí só. Sinta gorí só. Beci sabdan, beci sabdan. Honikkar ma baf Yahudi Kiristan óiye zodi tará loi beyadobi gorí no faribo. Allah Kuran Corifot, "وقل لهما قولا معروفا." Yahudi Kiristan óiye zodi tará loi re cúndor gorí tuáñttú asoron gora foribo. Há, ítara zodi córiyotor honó uldha ham goittó hoódde óile, yían ma no gorí fariba. Yían ma ki no gorí fariba? No gorí fariba. Kiyá Rosule formaiye de, "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Ze hamor mazé Allar uldha ói zaiboi, e hamor mazé etaat no goríba. Tóile fuaindottún bafmaye sówan hók faibo. Ek nombor ehsán, dui nombor uf cóbdo bebohár no gorá, tin nombor ma bafore húmki domki no diya, endilla sair nombor, "وقل لهما قولا كريما", izzot didi, somman didi hotá hoó. Fañs nombor, "واخفض لهما جناح الذل من الرحمة", zehón ma bafor samne tiyaiba, ma bafor samne zaiba, duwa dinuware norom gorí tiyaiba, bahádur gorí no tiyaiba. Thiañ foicá zotún thiañ foicá táibo tók, tuñí bafmare solo, bafmare hába, bafmare fido, bafmare sajda goró. Tarforeyó mar muntu dhuwa bol gorí no tiyaiba. Ehón somaj cúnile hoit fare mane, honó fuaye zodi ma bafore sajda gorí dóile, ma bafottún fua íbar hotá hámaka dóra fore no fore? Noóile fuaye no saibo. Endilla fua íba mar muntu zaibo de dhuwar usól gorí, mar loi hotá hoibo de gorom gorí. نعوذ بالله من ذلك. Allah pake beggúnore hefazot gorouk. Ó Arkanor musolmanor maiyafua, morotfua, bafmar samne bahaduror moto gorí no zaiba, lidaror moto gorí no zaiba. Tuñí zoto boro lidar óiba, tuñí mar samne gura fuar moto gorí zaiba. Yar fore 6 nomborot formar, "وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Ó Arkanor musolmanor maiyafua, morotfua, Allah pake 6 nomborot zikir gorer. Bafmaye fuaindottún 6 nomborot hók faibo de. Fuainde zehón munazator mazé át tulibo, tohón dua goriba, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." 6 nomborot formadde, zehón fuainde át tulibo, tohón ma bafolla ki hoi dua goribo? Allaye cíkai diyé dua. Allaye ki hoiye? Cíkai diyé ki hoibo de? "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Fordar bútore asé de ma boináin cíkira, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Honíkkattú zodi ibá no aiyé de óile, 15 fara 3 nombor fistá kúliba. Ho nombor fistá? 15 fara 3 nombor fistá. "من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء." Fistá cúru. 15 fara 3 nombor fistár mazé Ayat ibá asé, engori engori tuaibá. Ere رب ارحمهما كما ربياني صغيرا uggwá faiba foribá de, ibá cíki loibá. Baf mar lá ibáre ki goríba? Dua goríba. Tóile céc gorí di felaiyum. Hotá howan? Sówan. Howan de? Sówan. Ek nombor, ehsani gora foribó. Dui nombor, uf cobdo bebohár no goríba. Koti koti tiañ dóngco ói zaileyó, koti koti mal tuáñlla dóngco ói zaileyó, baf ma tuáñr hañsé zendilla háraf óibo, tarfore tuñí ki no goríba? Uf cobdo bebohár no goríba. Baf ma tuáñre zin hoibo, tarforeyó ma bafore húmki no diba, ma bafore izzot di hotá hoiba, ma bafore samne norom gorí tíyaiba, ma bafolla dua goríba, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Yárfore, ó Arkanor musolmanor maiyafua morotfuar, añárattú ehón jinis beci zorurot óiye de, yíanor nam óilde الجهاد، الجهاد في سبيل الله، الجهاد في سبيل الله. Ehón guruf zará asé, itará loredde uggwá dehá zar, beggún ek ói zaiboi, Arkanot góli ham goríbo, ene endilla kissú góli ar ham gorédde asé, ar kissú eçé toiyari lodde asé. Incállah, oti sóttore itará ekkán beggún miliyére añáráre bála ekkán kissú dibo. Beggún itaralla ki goijjum? Dua goijjum. Añára yó dilor bútore jihador tamanna rakíyum. Honó somoi sóhi rasta bair gorí dibar lai, incállah. Bair ói zehón dhak dibo Arkanor zominottún, sóhi jihadolla, sóhi mujahid ókkol zehón dhak dibo, duñri duñri zai fare fán, beggúne dilor bútore ki rakíba? Tamanna rakíba. Huzur, tamanna ki raká fore, zaibolla honó rasta no dekír. Tamanna no rakódde óile Rosule formadde, honó musolmanor dilor bútore zodi jihador tamanna nái, íba zodi duniyattún giyé de óile, íba nefakiyotor obostár mazé moijjé, nauzubillah. Ar ki laibo? Beci dhoóñr hótara hotá yián. Toi endilla honó mujahid zodi cóhid ói, ente cóhid ói giyé de óile, Rosule formar, يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين. Honó mujahid zodi sóhi rastar mazé jihad gorí cóhid ói giyé de óile, Allah pake íbar somosto, somosto kobira sogira guná kóma gorí dibo, alhamdulillah. Ekkán jinis tái zaibo, yiánor nam óilde إلا الدين, koros. Honikka honikkattú zodi koros fadde óile, e jinis tákibo. Yiáno bóle Allah pake eçé koros fadde íbare aníyore, íbattún kóma gorá loiyóre, e cóhidore Allah jonnotot diba laibo, subhanallah. E hotálla jonnotor mazé ekkán doruwaza, jonnotor añctúan doruwaza asé, ér bútottún ekkán doruwazar nam óilde babul jihad, jihador doroza. من كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد. Zibá jihador ahlor bútottún óibo, zibá jihad goré óibo, zibá jihad goré óibo, íbare bóle babul jihad namor ekkán jonnotor doruwaza asé, ói doruwazattún dhak dibo, ó sóhi mujahid, ó sóhi cóhid, tuáñlla aziya jonnotor doruwaza kúla, kúla. Aiyó, tuáñlla bóli aziya honó bada nái, alhamdulillah. Hoó de huzur, sóhi jihad taré hoó. Sóhi. Yián zana no foribó. Sóhi rasta gubung gorí aiccé, dhak diyé. Tái to ónibe sóhi.